Aldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkit Di Napalabas. Anak ako nang? Randy? Ma'am, di ko na. I love you. Sa mga muti bagbagam, Randy. May saka mestrana, kat estudyante ka. Fourth year high school ka. Uy na mo. Ngem, nagsarda-sarda nga ka nagbasa. Iso nga titawan ko ita, ma'am. 20. Irin tumata, 27 kayo. Tilangam ken tilangak. Kastara katab. Ta medyo mature tilangak kat ubing. Tilangam, ma'am. Iba't patag ka na yun ay. I'm sorry, Randy. Santa nagpagay. Ken maiparit nga karelasyon di maestra ken estudyante. Ibilang ka lang, anak. Nagas may kaduwang inam. I'm sorry. Babali mo ti pamanaw. Ngamidita recognition kanagraduaren ni Randy Manong Nemi awan ti simurot nga guardian na. Gabuta uli lang arot nga demang kadagden makidenden na iti saksakidul kanu nga ulitek na. Iso nga siya kas advisor na Manong Nemi kan maestrana iti nangikor kadagiti medalyana. Nangipin kadagiti rikmon na. Nangyawat kadagiti sertipiko na. Ado nga picture Manong Nemi kada official photographer mi nga inasign niya. Inassignan mi nga picture. Kad ko na nakaniyak idiadakan pa lang iti stage. Ma'am, saan nga dahito iti maudi nga makin panagkita ta? Agsubliak to. Inton awit kon ti baligi. Uri may saklang ululila. Working student. Aramin dagto ti amin apumuspusan. Tap magunod ko, pera paham ko. Sikat ti may sakang runan ng inspirasyon ko. May karim ka di, ma'am. Nga agururay ka. Nga ururahin na. May karim ka di. Ngimsaan kong imbaga nga agururayak Manong Nemi. Nagtung edak laeng. Hindi ba naglabas ti panawen saan nga napupuutan? Duwan ti anak ni Rita nga co-teacher ko ken best friend ko. Na pagpapausan ni Mama Manong Nemi nga ayaman kaayam digiti anak ni Rita. Nga dito tagapunan o apay nga ibagbagaman ng tigayim ko. Anya pa lang amin, tiyor urayem. Manon nga tawan. Aglimanton nga tawan. Dadani pagid din agin nama. Katuhin, may iluuna ni mamang mo nga madaan iti apo ko. Adamat na kita kakamsat mo. Nga anak dan, ada apo ko na, kadakwada lang, adayo damat. Mamaw nung damat nga sumarong kar. Huyak tawan ka ni 33. Makiasawa kan. Kasano nga makiasawa? Kata, matay boyfriend ko. Ni Nelson. Di ba ni Nelson ti kababayagan nga gararim ka? Nakananos nga ron. Kaya niya pala turayim. Tsaka mo Rita. Dahil ka di pala yung Randy, tiyo rayem. Awanan de jay, baka itagad at asawa na, kada pa yung putot na. Ngayon tsak mo, takasladyak mapukawan tinamnam. Umanayan nga matmatmatak, digitiladaawan mi iti photo album.
Kinabudno na manong nemi oray mangi sursuro ak. At the picture mi manong nemi kini Randy anay parabaw ti lamisahan ko. Napandagan iti Sarming. Banag nga, matuktalan manong nemi digiti estudyante kat salsaludsudan da. No asin no ti kadwak, iti picture ko. Estudyante, idi, 5 years ago, kunaklatan na. Pinasyarnak manin ni Nelson manong nemi, idi tamamuan na. Tigayam adda iti puto album nga ipagpabuyak ken kuhanan no kastad na papana. Excuse me, agbuyak ka pa lang karag iti pictures. Idi tayo bagana. Dito ka dito nga lalaki di ka po na no apay nga kingkanay ta. Kitsanak pa nga aklunan. Tinagbalin iding estudyante. Baka awanan, baka sanin ngagsubli. Michelle, sungbatan na kun, kanagkalay satan. Sampay nga nala daw ti amin. I'm sorry, Nelson. Pagnuti ko na. Nga ni Randy. Tiga po na no aping nga. Sangka maklon. Gabuta iso ti patpatek ko. Kit ingkarik iti bakik. Nga orayik iso. Aginggang iti may sang aldaw manong nemi ada nagsardeng nga kotse ti sangot ti balay. Di mandagak iti tawa. Idi tadda na taraki nga lalaki manong nemi nga nakapormal ti attire na adim sagi ti kotse. Nga dabit-bit na nga sabsabong. Idi tumanliyaw iti ayan ko manong nemi nakigtuta. Ni Randy! Randy! Orel na patalyaw ni mama manong nemi iti dayit ang panangipukaw ko tinagan nga Randy. Hatan ni Randy! Hatan ni Randy! Papagayam din kay nangigan ket iso iti pakasalitaan lagip tinapalabas ni Michelle iti Lawag City nga dayto iti may kaupat nga lagip tinapalabas nga inday pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti Mayo. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kaya ni programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ngayon kay mga manggigan Lunes aginggan iti Sabado alas 12:30 aginggan alas 12 iti Malem papagayam. Kaya dahito yung pakabuklan ti pakasalitaan ni Michelle inkay to kompleto manggigan into no aldaw madamdama. I-share kong tumitlang dito nga programa lagi tinapalabas ti pakabuklan ti pakasalitaan ni Michelle iti page nga inkay pagbibuyan ita. Kaya no da ka nga madamang agbibuya no tama agbibuya ka kada ito nga video iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, ken paki-follow. Numet iti YouTube channel ni paring Ray, iti pagbuybuyan nyo, i-share nyo, i-like nyo, i-share nyo sa'yo, sa akin ag-subscribe. Haya? Kahit kong ipalagip, kanag iti dumdungeg, kanag buybuya, nang runa kanag iti addaan iti success story, akayat damit iti agsurat. Haya? Dagiti premyo, malaksin iti weekly prices ken monthly prices, at darakel nga grand prizes. The grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kan may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Malaksin iti cash prizes at dapay plake titunggal mangabak papagayam mi. Okay ba?
Kaya yawis ko, tiba nagsurat nyo, i-computer nyo, dagiti pakasaritaan nyo sa USN, iti email address nga nemiruiz@yahoo.com when no nemiruiz123@gmail.com. Okay ba? Okay. Kata kablawan teman, dagiti kang kanawin nga agbibuya ken mangi-share ti video nga may upload iti page ni Paring Ray ken ti YouTube channel na. Thank you. Ken ni happy once again ni Berto Solatre. Ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ni Ju Pascua. Kasama tayong ni Noraline Perdido Tamalay. Ni Christine Samonte. Ni Campus Cesar. Ken ni Ferdinand Agasid Butay. Thank you. Kada kayo. Kaya tituloy yo. Iti agbuya. Kada gadi may upload nga video, iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award, ken iti YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Kaya panagbuya yo, iti lagip tinapalabas, iti Action Radio TCJ Silawag, ken iramang kumuten nga iawis, iti panagbuya yo kadag iti programa, tinumutibiyang ken iti kakadwa tayo, iti page nga Dear Manong Nemi, ken ti page nga Nemer Studio. Ken kahit kong i-plug, di tayo YouTube, at the YouTube channel nga napauluan iti lagip tinapalabas / Dear Manong Nemi. Dahil ting kay pangkakangigan iti diretsong istorya. Ang lagip tinapalabas diretsong istorya nga awan ti komersyal na. Ya, awis na ita ni Manong yung Nemi Ruiz, Nemesio Ruiz. Salamat, aging gati sa malipay nga video ng entay pagkikitaan. Salamat po.